Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtarom bái, bála asó buli acá gorir, ar bála tákibálla dua gorir. Fottí hóbor hóbor tuló de bái, enadde koumor fikir zikirle hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor beca beci cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók bái. Yar baade Western News hoódde Borma zubanor media ttu ekkán hóbor publish goijjé. Ere beci lamba lekí, añí onorare baiththá gorí mozmunor buzái di, tará bami no buzó bái. Western News ttu lekédde, háibar loibar samana ziín asé, háibar loibar samana mani solite cúru gorí nun moris tel foijjonto óriya. Híin bese de duan ókkol asé de, duan híinore monga no besibálla buli Mog bagi e torfóttu úciyari diyé. Bái, inore headline or hotá abbar hoóir. Rasidong elakar maze zibá maramari cúru óiye Mog bagi loiyóre military loi, íbar zoriya fura Arkanor maze de asé háibar loibar ziín saman ókkol asé, iínore monga ói zaibo de tálla buli duandar ziín asé, iínore Mog bagi ókkolor torfóttu úciyari diyé de, tuáñra háibar loibar saman iínore monga no besiyó, en hoi úciyari diyóre Mog bagir torfóttu hoiyé en hoór. Kiyólla duandar ókkole de asé, larái deháiyore zinis monga no óile yó ítara monga besibó. Public ottu thiañ súli hári loi félaibo. Étolla agottú Mog bagiye úciyari diyé en hoódde. Nicottú lekédde Western News, November 13 tarík, 2023 eriya. Aijja November 13 tarík, 2023 or din, binna zibá Rasidongor elakar Mambarar maze zibá maramari óiye, Mog bagi loi adde military loi zibá maramari óiye, maramari ibá de asé fura Arkanor maze féli zai goi fare. Fura Arkanor maze féli zai goi fare, en hoiyóre Yekkain Pidumia, en hoiyóre hoór. Arkanot táke de Mog ókkol, e Rohingya nam no ane. Arkanot táke de Mog ókkole soil, tel óite cúru gorí, soil óite cúru gorí, ziín háibar saman ókkol asé, iínore de asé, ítarattú monga kina foribó. Ar besi ókkole añárattú de asé monga loibó ítara, larái sobob deháiyore ítara de asé monga no óile monga ói ói de asé ítara, besi ókkole de asé duandar ókkole añárattú thiañ foicá, mani beci loibó, monga dóribo, en hoi tará mocwara gorédde yián zana giyé media torfóttu en hoódde. Yián nicottú lekédde uggúa Aikkafor bacinda, Aikkafor maze táke de uggúa maincé, íbar nam no hoó. Íba hoódde hondilla, ói larái cúru óiye de yián de hoódde zana giyé, larái cúru óiye. Ehón zibá larái óiye, ibá, mani ziyót óiye, uwá zolor hañsat faárot endilla larái no óiba. Ibá fura Arkanor maze de asé féli zaibo goi larái ibá. Ibá fura Arkanor maze féli zaibo goi de hétolla. Ziín háibar loibar saman ókkol asé, iín monga no óite, soil óite cúru gorí añárattú ziín háibar loibar saman ókkol asé eriya. Kiyólla larái óile monga ói zaibo goi. Monga no óite de asé añárattú iín kini raká foribó. Edike hotá óilde, íbar hotá óilde, ekipar manúicor hotá óilde, soil añára 5 kezi, 10 kezi endilla de asé soil ókkol kiniyóre rakíyum. Ar iín de asé añárare besi ókkole de asé, mani, larái deháiyore de asé, sobob deháiyore de asé, añárattú monga thiañ foicá de asé, monga dóribo, hári loibo en hoódde eriya. Sule thiañ loi félaibo, monga no óile en hoódde. Héen hoiyóre íba hoiyé en hoódde. Yar baade Western News or torfóttu de asé, e hálot yiánor babot de asé, ítara sundeng gorí saiyé de, mo ziín hoódde hondilla, hoódde decitto ókkol Arkanor maze asé, ítarattú háibar loibar saman óite, dabai rogor óite, iín de asé, monga ói zaibo goi. Ítarattú monga kina foribó, en hoiyóre zana giyé de, zana giyé, en hoiyóre lekí diribo. Yar baade ere nicottú aró beci lamba lekí mor báiyain. Zibá larái óiye, Mambarar elakar, Rasidongor elakar maze, ibá de asé aijja beinna bóle, beinna sóore Rasidongor, zibá Rasidongor elakar Cílkali hoór. Cílkali adde Dummai. Cílkali adde Dummai fara, iínor maze zibá military ókkolor Nijasongor iye sekang asé uwá. Héçe, hoçé, Cílkali adde Dummai maze zibá military ókkolor, mani, Nijasongor iye sekang asé, íbare bóle aijja e party ókkole de asé, hári loi félaiye. Buijjó né? Toi hári loi félaiye, yar baade Mambara cóoror elakar Peta hoóde fara, yían adde Papiyo hoóde, Papiyo Cín fara. Yíanot yar baade Aikkafor de Rengun zagói de rasta, iínor maze aijja beinna 7 baze de tukunor maze de asé, beca beci larái ókkol óiye buli decitto ókkole hoiyé en hoór. Yar baade nicottú aró lekédde hondilla, military ókkolor de asé training wagaira de de 9 nomboror iskul bóle. 9 nomboror iskul yían Mambara cóoror maze militari ókkolor mani training de de 9 lomboror de asé yián ekkán iskul, training wagera de de eriya, lijang ókkol gore de iskul. Yián de asé Mamra cóor maze eriya. Yiánottú militari ókkol bóle gari gori zargói de, Pitabing hoó de fara, yián adde Papiyo hoó de Cíng fara, yiánor dhake Mog bagi ókkole de asé, yiánore main fúçaiyóre urai di, fúçai di. Buijjó né, yiánore main fúçaiyóre fúçai di, en hoór. Arekkán hóboror maze fúinni de, main fúçaiyóre ziyán fúçaiye, yiánor maze de asé, ziyán de asé, bazaror zimmadar accíl, Mamra cóoror bazaror zimmadar, íbare zate guli mari mari félaiyé, yián hoiyóre hóbor dóriya, oinno hóbor to yián no, oinno hóboror maze uçí aiccé de endilla asé. Te hás gorí hotá óilde mor báiyain, Western News ot leké de hondilla ziyán yar age oinno oinno hóbor to hoóilde asé. Mog bagi loi adde militari loi de asé, ziba age maramari óil, íba de asé, nalimo loi tiyai de honó hagos fotro no óiyo, Arkanor zominor maze íba tiyai gil goi. Ehón arbar de asé, Mog bagi ókkol loi adde militari loi arbaró maramari cúru óiye Arkanor maze. Te maramari íba agor dhoilla endilla, uñót ekkán, uñót ekkán endilla no óibo. Kiyólla maramari íba fura Arkanor maze féli zaibo goi. Fura Arkanot féli dóile háibar sazaman asé de ín de asé, mohónga ói zaibo goi. Ín sazaman ókkol añára de asé, mohónga kina foribo, besi ókkole añárattu de asé, larai sob de háire thiañ beci loibo. En hoiyóre decót ókkole cekayot goijjé, Mog bagi ókkole de asé yiánore uciyari diye, zará háibar loibar saman ókkol bese, ítarare uciyari diye, tuáñra mohónga no besiyo. Zodi mohónga besó dóile, tuáñrare ekcen loiyum. En hoiyóre Mog bagi ókkole uciyari diye. Yar baade aró hoó de hondilla, Arkanor maze de asé Muka Mundai hoó de ziba baiye, tuáñr baiye, íba yó, tuáñr zoriya zin nuksan ókkol óiye, ín uddá de asé mamala aijjó de asé hál no óiyo. Manúic aijjó behál loi maze, jinis fotro mohónga óiye tuáñr zoriya. Yián uddá hál no óite ar baade asé Mog bagi loi de militari larai óiye. Tóile mamala muúmikká zaiyóre, mani pablik ókkol mori zaibo goi, háibar loibar saman ókkol mohónga ói zaibo goi, duandar ókkole hín mohónga besibo, en hoiyóre Mog bagire hoiye, Mog bagi ókkole de asé, duandar ókkolore uciyari diye en hoó. Mohónga no besiyo, zodi besó dóile, tuáñrare ekcen loiyum, en hoiyóre de asé Mog bagiye uciyari diye en hoó de. Tóile muúmikká, Allah no gorouk, mor báiyain, Arkanor maze zin Rohingya ókkol asé, Allah ítarare hefazot gorouk. Foila cúrur maze añára ítaralla dua goijjum, mor bazi ókkol. Kiyólla ítarattú kiccú buli kiccú nai. Na ítara janor, malor, honókkanor hefazot nai. Dekór, edda hottú militari ókkole tarare zulum goredde de, ar edda hottú ei Mog bagi zalem íne zulum goredde de. Ítara cánti maze nai. Tar baade yó ítarattú midiyar muúntu aiyóre de asé, ódode ítara midiyattú hoó forer hísabe, ítarare gom hoó forer. Mog bagir boitte Mog bagir gom hoó forer, militari boitte militari gom hoó forer. Kiyólla Rohingya de asé ehón, tarar giya, hoó de añára Rohingya zobanor ekká mesal hoó de, do tolor masor dil ói giyé goi. Zodi ítara hélaf goríle ítara dóri mari félaibo, zodi ítara hélaf goríle tará dóri mari félaibo. Héndilla ói giyé goi. Te étalla hoóidde mor báiyain, hás gorí Rohingya ókkol ziín Arkanor zominor maze táki giyé goi, Rohingya maa boin ar baf bekkún, ítaralla buli dua goró bazi ókkol. Ar Filistinor musolman ziín asé, ítaralla buli Allar hañsé dua goró mor báiyain. Allaye zeno tarare de asé mamala yiánor hál gorí de fán. Ziín zalem ókkol asé, Yohudi ókkol asé, ziíne de asé Filistinor zominore thiañ dhoma hári loi féler. Iínore Allaye de asé, taráttu Yohudi ókkolor uottú zitai dibolla, Filistin ókkolla buli Allar hañsé dua gorí bazi ókkol. Ziín maa boinain, gura gura fuain ókkol cóhid ói zargói, ítaralla buli Allar hañsé dua goríba. Allaye ítarare ziyán jonnot nosib goré. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.